Kampung Ratu IKJ juga kita foto bareng semuanya tanpa terkecuali panitia yang masih ada di wilayah Kebon. LJB, LJB, jangan sebut baik LJB. Ya, perwakilan dari IKJ nih, ada yang mau tampil lagi nih. Bapak Yasin, Bapak Guru Yasin, ya silakan.